Les derniers jours d'octobre, quand arrivent les fortes gelées, les patineurs et les punaises d'eau disparaissent enfin. À cette période de l'année ainsi qu'en novembre, par temps calme, il n'y a d'habitude absolument rien pour rider le plan d'eau. Un après-midi de novembre, dans l'apaisement qui suit plusieurs jours de pluies orageuses, alors que le ciel était encore entièrement couvert et l'air saturé de brume, j'observais que le lac était remarquablement lisse, au point qu'il était difficile d'en distinguer la surface. Pourtant, il ne réfléchissait plus les teintes éclatantes d'octobre, mais les couleurs sombres des collines environnantes en novembre. J'avais beau naviguer le plus doucement possible, les légères ondulations produites par mon bateau voyageaient presque à perte de vue et accordaient au reflet du lac un aspect cannelé. Mais tandis que j'observais la surface, j'aperçus çà et là, assez loin, une faible lueur, comme si quelques insectes patineurs qui avaient survécu aux gelées s'étaient rassemblés là, à moins que la surface absolument lisse du lac ne trahît la présence d'une source jaillissant au fond des eaux. Pagayant doucement vers l'un de ces endroits, j'eus la surprise de me retrouver entouré d'une myriade de petites perches, longues d'environ 5 pouces, d'une belle couleur bronze dans l'eau verte, qui s'ébattaient là et montaient sans cesse à la surface pour la rider, y laissant parfois des bulles. Sur une eau aussi transparente et apparemment sans fond, parmi les reflets des nuages, il me semblait flotter à travers les airs tel un ballon, et ces poissons nageurs me firent l'impression de voler et de planer comme un groupe compact d'oiseaux qui seraient passés juste au-dessous de moi, à droite et à gauche, leurs nageoires telles des voiles déployées tout autour d'eux. Il y avait dans le lac de nombreux bancs similaires qui profitaient sans doute de ce bref sursis avant que l'hiver n'installe son volet glacé au-dessus de leur vaste lucarne, et qui faisaient parfois penser que l'étendue liquide était balayée d'une légère brise ou bien mouchetée de quelques gouttes de pluie. Lorsque j'approchais sans précaution de ces petites perches et que je les inquiétais, leur queue éclaboussait brusquement l'eau et la ridait, comme si on avait frappé avec une branche touffue, et elles se réfugiaient aussitôt dans les profondeurs. Le vent finit par se lever, le brouillard s'épaissit, les vagues se formèrent, et les perches bondirent beaucoup plus haut que précédemment, à moitié hors de l'eau, une centaine de traits noirs, longs de 3 pouces, tous ensemble propulsés au-dessus de la surface. Une année, aussi tard que le 5 décembre, j'aperçus quelques rides sur l'eau, et, convaincu qu'il allait aussitôt tomber des cordes, car l'air était chargé de brume, je me hâtais de prendre les rames pour rentrer chez moi au plus vite. Déjà la pluie semblait redoubler, même si je n'en sentais pas la moindre goutte sur ma joue, et je m'attendais à être trempé jusqu'aux os. Soudain, les rides disparurent sur l'eau, car elles étaient produites par les perches, que le bruit de mes rames avait effrayées, chassées vers les profondeurs, et j'entrevis leurs bancs qui disparaissaient. Ainsi, je passai finalement un après-midi au sec.